txoj kev hlub na. Kuv txoj kev hlub los? Es kev hlub yog dab tsi no? Kev hlub ces nyob koj lub cev xwb mas. Hais li ntawd no, es ib tsam muab rau nej tag nej tsis kam yuav peb? Kam mas. Hais li ntawd no, kuv xav tias lwm hnub sib yuav tau mam li muab thiaj li muaj nqis rau koj thiab kuv wb no. Wb sib hlub tag npaum li no lawm ces muab kiag rau kuv tam sim no xwb. Hais li ntawd no, li ntawd puas zoo mas? Zoo. Zoo los? Ib tsam muaj neeg tuaj pom ne? Tsis muaj li os. Ntawm no muaj ob leeg xwb, nws muaj neeg tag. Es kev hlub yog li no? Yog li no xwb mas. Puas yog mas? Peb tsis tau paub li os. Muab kuv ua li no tag koj yuav kuv xwb na? Yog xwb mas, txhob poob siab mas. Sib hlub npaum koj thiab kuv no ces yeej yuav xwb mas. Rau qhov txiv neej xab maim no tsis tshua ntseeg siab na. Tab sis mas koj yuav tsum tsis dag koj thiab. Tsuav koj txhob dag kuv xwb mas. Yeej tsis dag li. Wb twb tuaj sib ntev ces wb mus tsev lawm. Hnub no los tuaj xauj tsawb, kuv muaj tsawb siav, cov niag tsawb no fab luaj li thiab los. Koj tuaj luaj tsawb los kiag? Kuv tuaj luaj tsawb los, koj tuaj los? Ces tuaj lawm ces los tom no. Koj los tuaj ntawm kuv no xwb los koj mus dab tsi na? Mus sab na. Kuj tsis sab thiab los. Ua li tau mas. Ntev ntev no peb tsis tau tuaj saib tsawb, saib zoo qab thiaj li. Hnub no koj tsis muaj mus dab tsi los? Tsis mus dab tsi. Dab tsi na? Dab tsi kuv no? Koj thiab ntshe kuv yuav tau ncaim koj mus lawm. Es koj yuav ncaim kuv mus qhov twg no? Kuv yuav ncaim koj mus ua zog. Koj ncaim kuv mus ua zog los? Es koj mus hoo ces koj mam los no. Kuv mus, yog yuav mus me tsib rau hli kuv mam li tau rov qab los. Los. Nyob no ces ua siab ntev na. Ua li mas, tab sis ib tsam koj mus lawm es kuv nco nco koj ne, kuv yuav ua cas no? Ua siab ntev, kuv mus khwv nyiaj los them ib nqi tshoob xwb as. Los. Li ntawd mas koj pais ces txhob mus yos yos ua si, es tham hluas nkauj tej ua siab ncaj rau kuv thiab na. Nyob tom tsev los kuv mam li ua lub siab ncaj nyob tos koj. Es koj lam tuaj saib kuv no koj yuav rov qab mus los? Kuv tuaj saib koj ib pliag no ces kuv yuav rov qab pais. Ces li no no ces wb mus tsev yom. Luaj teb los kiag? Kuv luaj teb os, koj tuaj los? Kuv los nram nroog los es koj tus hlub muab tau rab ntawv no rau koj na. Os los. Saib saib nws hais li cas. Ces ua tsaug. Ces kuv mus lawm. Li ntawd ua tsaug. Koj mam mus. Nyob zoo Kiab, ntawm no kuv yog Kuam. Kuv xa tsab ntawv no los rau koj qhia koj paub tias kuv tuaj ua hauj lwm es kuv txhaum plaub, kuv twb yuav poj niam lawm. Ua, dag los tiag os. Ua cas nws ua rau kuv mob siab lawm los? Koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij mus yuav, koj txhob tos kuv lawm. Txawm koj tos los kuv yeej tsis rov qab los hlub koj lawm. Sau npe, kuv hlub koj. Ua, mob lub siab luaj li os. Nyias nyob nyias ib sab ntuj, cas koj ho tseem los hlub kuv? Tsis txom nyem kev hlub rau kuv, los hais lo lus mos lus muag, tseg rau kuv poob kua muag. Wb nyias nyob nyias ib rooj teb, cas koj ho los hlub kuv tseg? Tsis txom nyem kev daim siab, cia rau kuv ua lub chaw tshuaj. Nyob ib leeg kho siab khuav, lub kua muag poob nthav thaum lub ntsab hlau yaj, mob siab tsheej ntsag thaum ntsab hlau yaj nto ntub. Xav khiav mus rau tsev nraud, seb puas yuav tseg tau qhov uas nco koj. Los cas tseem tsis tuag, tseem mob tshav qub ntxiv, xyov yuav nco koj mus ntxiv tsawg hli, thiaj mam thim tau qhov uas nco koj. Ntshe yuav nco koj mus tag tiam no. Wb nyias nyob nyias rau ib qho, cas koj ho thiaj tseem los tso. Txom nyem kev nco rau kuv, nyob ua hnub ua hmo nco koj. Yuav nco koj mus txog hnub twg. Ob no yog cas yuav tuaj mus zov tib tug cia li leej twg tuag tso koj tseg li koj na los? Muaj leej twg tuag tso kuv tseg, tim nej cov niag txiv neej siab phem ntag. Los los tseem ceeb tias tim peb thiab los. Hluas nraug yuav poj niam los los ua cas na? Hluas nraug yuav poj niam. Seb me, no ces tau tuaj zaum ntaus taws, ntaus tes ntaus taws, khwb av li koj xwb tiag. Yav thaud thiab hais lawm. Niam tau twb hais tias kom tsis txhob mus xaiv cov niag nraug zoo zoo nraug li ntawd ne. Siab me. Twb tsis paub tias lawv lub sij hawm dub mus no. Quaj zoo siab lawm tij. Yuav kom zoo siab mas tsis muaj hnub zoo siab li. Tau los, kuv xav li koj tso tseg tau lawm, tsis txhob tuaj zaum zaum ntawm no es pheej niaj hnub dig tom txoj kev no na, qawj tag tsis zoo mus na, thawv thawv li. Es nyuaj siab lauj. Nim twb hais hais tag los hais dua. Li ntawd ces hais tias nyuaj siab ces yuav peb cov no mas los. Tau ntag yuav poj niam lawm ne, tau los tsis muaj tus yuav lawm. Tuaj tsis yuav tiag txhob hais os. Los yuav peb cov no mas. Txiv neej ces tsis siab phem rau nkaus tib tug lej. Ub, sim thiaj paub mas. Zoo peb cov no tsis paub siab phem li ho. Yuav no ces hlub tiag tiag li ho. Koj dag hais tiag ces kuv yuav tiag ces koj ho khiav tsis saib qab. Li ntawd ces los yuav peb cov neeg ua liaj ua teb no, neeg phem ntsag no, tej zaum yuav hlub tiag thiab ho. Txhob dag ntawd, neeg ces zoo ib yam nkaus. Cas hais tsis saib li, tsis ntseeg kuj sim. Saib ntsoov koj li tau saib pem roob. Li ntawd ces tsis ntseeg kuj sim yuav saib ua cas mas. Tseem yog twb sim sim thiaj zoo no ntag lauj. Es koj sim lwm tus xwb ne, twb tsis yog sim kuv ne. Tus neeg ces tsis ib yam nkaus xwb, txawm tias leej twg los ntshe lub siab yeej phem phem no. Sim yuav peb cov no rau mas kuv siab zoo ho. Txhob hais li ntawd mas, yuav peb cov neeg txom nyem no yuav tau peb, peb hlub ho. Txawm peb yog neeg ua liaj ua teb xwb los peb hlub poj niam kawg kawg ho. Puas yuav tiag mas? Yuav tiag ho. Kuv tab tom kuv nyuaj siab thiab ib ntsis kuv caum koj yuav kiag koj ntshai kuv. Ntshai li cas na? Tsis ntshai li ho, yuav tiag tiag li. Yuav mas, yuav kiag yom, yuav hnub no kiag. Hais tiag tiag li. Hais tiag tiag li ho. Koj dag kuv kom kuv zoo siab xwb. Tsis dag li ho, yuav kiag yom, yuav kiag. Kuj yuav thiab mas nyuaj siab luaj no thiab ntuj. Tab tom nyuaj siab yom. Yuav kiag, yuav tau peb, peb hlub hlub li. Txawm peb yog neeg ua liaj ua teb xwb los. Kuv koj hais cas kuv no. Nej yuav tsum hlub xwb mas. Tsis muaj qhov yuav tsis hlub li os. Nej yuav tsum hlub kom kawg li. Cas hlub nej ho tsis hlub xwb lauj. Koj dag kuv peb hnub koj tsis hlub kuv. Tsis zoo li cov neeg muaj nyiaj yog nej cov hluas nraug ntawd na. Peb cov neeg ua liaj ua teb no ces yuav tau los yeej hlub li os. Tsam lwm hnub nej mus nrog peb nyob es peb lub neej txom txom nyem nej ho tsis xav nyob lawm xwb os. Yog hais kom peb tsis hlub no mas tsis muaj li os. Tsis tas txhob. Yog txawm lawv muaj nyiaj los lawv lub siab phem phem. Yog li ntawd ces yuav peb cov nplooj siab zoo no yom. Yuav kiag yom. Tsam hnub nej lub siab phem ib yam lawv thiab. Tsis muaj zoo li. Cov neeg ua liaj ua teb peb no tsis muaj qhov yuav siab phem ib yam li nej cov hluas nraug ntawd li os. Yog tias siab phem tsis los hais li. Yog siab phem ces tsis los hais ib puas hais tias koj muaj hluas nraug zoo zoo, yuav poj niam no yog tias siab phem yuav tsis los yuav li los tsis los thaib yuav li os. Yuav pom, yuav kiag zog no yom. Kuj yuav mas. Tau poj niam lawm. Au rab txuas xwb, pais, pais los, pais kiag. Koj hais tiag li los? Ze ze xwb, pem toj pem xwb. Koj tiag tiag li los? Ua tiag mas. Kuv xav tias koj lam dag kuv xwb no. Hais tiag tias ua tiag li os. Los, es sib yuav nruab hnub nruab nrig no li. Tav su nrig no thiaj li os. Es kuv puas los yuav tsaus ntuj sav. Ntawm koj tej zaum ho nej saib hauv TV tej los tej ntawd xwb. Yuav nruab hnub nrig no yeej tsis ua cas, muaj cov yuav yuav. Los, koj niam koj txiv puas nyob mas? Lawv nyob, nyob tsis txhob xav ntau. Yuav nruab hnub nrig no los yus txawj cub ces yeej txawj zoo li. Ntuj koj txiv. Kuv mus tsev lawm, kuv mus li tso koj yuav saum noj xwb. Koj sib pw, zoj kuv ua tsev kuv mus tsev koj. Ua tau tshaj los. Sawv na, sawv los na, kuv muab noj tod. Sawv li tiag li os. Hnub no koj tsis nyob tsev so, kuv mus npoo qos thiab kuv mus khawb qos peb txoj qos rov qab los na. Kuv nrog koj mus thiab kuv laj laj nyob tsev li. Kav liam mas, tsam laj sab sab ces koj tsis nyob tsev, seb niam nkawd muaj hauj lwm dab tsi los koj nrog niam nkawd ua xwb, kuv ib leeg mus no na. Kuv pab pab koj yom. Koj pais koj los. Koj mus kuv tsis paub nyob tsev. Pais los tsam koj nrog niam nkawd nyob ces koj txaj muag tsis noj mov thiab. Ces pais koj txhob, koj pais tom teb, koj pais. Pais koj txhob los. Muab kawm, kawm li, kuv mam ev xwb, kawm li na. Kawm qhuav xwb niam hnyav. Kawm li, kawm li. Pab kawg li tau ob peb xyoos no qau loj kawg thiab. Tau peb no koj niam. Koj saib koj thiab koj zaum los saib kuv khawb xwb tau. Ob tug ntawm koj rov qab coj los ua ntxiv rau. Koj saib kuv khawb qhov twg, khawb ntawm koj los. Koj muaj dab tsi hais kuv? Los ntawm no mas hais na. Kuv twb muaj txiv lawm ntshe kuv zaum tsis tau lawm pob. Ua li ntawd tsam luag tej tuaj pom luag tej xav li cas rau kuv. Los kawg mas, muaj koj thiab kuv xwb na yeej tsis muaj neeg pom. Yog koj tsis qhia kuv tsis qhia ces yeej tsis muaj neeg pom. Es tsis muaj neeg pom los tsam tuaj pom ne. Tsis ntshai li, nyob hauv tsaub xwb, ntuj yeej tsis pom li, tsaub twb phaiv tas, ntuj tsis pom. Koj ntshai luaj na, cia li koj thiab kuv tsis tau muaj dab tsi yav tag los. Es twb tsis ntshai thiab tab sis mas yav tag los mas wb tseem yog nkauj yog nraug, tab sis mas hnub no koj rov qab los kuv twb muaj kuv ib lub neej lauj. Ces ib tsam luag zej zog ho los tuaj pom ces lawv hais tsis zoo rau kuv thiab lawv xav li cas lauj. Yeej tsis muaj neeg pom li, peb nrog hauv zoov. Kuv nyob tsev os. Koj tuaj los? Koj tuaj dab tsi ntawm no na? Ua, hais ntawm no, yog koj tuaj dab tsi ntawm tsev no na? Koj hais tias los tsev. Zaum no. Cas koj tuaj saib kuv kiag hauv tsev no koj tsis ntshai los? Tsis ntshai li os. Ib tsam li tej zej zog, thaum kuv tus txiv los hais cas rau kuv tus txiv thiab ne. Tub, nyob rau koj ces koj pem ua si ib pliag koj mam los, niam nrog dab laug tham ib pliag os. Koj tuaj no muaj tsi xwb na? Yog tib hnub no nco koj, tuaj saib koj xwb. Los, yog tsis hais kuv tuaj, kuv mam tuaj ntsib koj, koj tuaj hauv no ib tsam zej zog hais li cas xwb os. Yog ntshai tsam koj muaj hauj lwm thiab koj tsis khoom thiaj li tuaj xwb. Koj txawm qhov rooj ua dab tsi na? Koj tsam muab pom. No tsam me nyuam los me nyuam hais li cas thiab os. Yog nws tsis pom mus ua si. Peb hnub no nej ua dab tsi xwb os? Tsis ua dab tsi thiab. Niaj hnub nyob xav rawv nej xwb. Puas yog? Koj niam muaj sij hawm los nco kuv thiab. Koj rau, tom txaj kuv hais tsis koj. Hais tsis na, hais tsis hais no kiag xwb mas. Kuv mus tom txaj thiab. Koj mas tsis ntshai tuag li tiag. Tsis ntshai li os, sib hlub mus koj thiab kuv no tsis ntshai tuag li os, ntshai dab tsi na? Tsam muaj neeg tuaj pom ces thaum kuv tus txiv los ces lawv ho qhia li cas rau kuv tus txiv ces thaum no kuv txiv yuav chim chim rau kuv lauj. Yeej tsis pom li, tsis muaj neeg muaj ua na. Koj pem tsev yom, tsam ntsis kuv tus me nyuam los ces kuv tus me nyuam ho pom thiab. Nyob ib pliag tso mas nws yeej tsis pom li os. Me nyuam yaus yog yuav los thaum twg tsis paub li. Ces koj pem tsev yom, thiab kuv los kuv yuav ua hauj lwm thiab. Ces pais koj tuaj na, es koj mam pais. Koj niam, los. Koj txiv, koj twb los los? Kuv twb los. Cas koj mus ntev luaj na? Cas koj cia tav su tsis tau muab tseg los los tsev? Mus ua hauj lwm poob tsev, tsis tau hauj lwm lawm. Muaj li ntawd thiab. Muab koj lub hnab ua mus cia, ces sab koj mus li ko. Los ib no sab kawg li os. Koj txiv, nyob kuv mus tom teb os, kuv mus khawb ib qho qos los thiaj tau qos pub npua. Tab sis npaj kom wb mus ob leeg mus. Yog koj muab cia koj nyob xwb os. Npaj wb mam li ob leeg mus mas thiaj li tau luag mus, txawm koj ib leeg koj tsis tau luag. Tau luag kawg koj txiv, koj nyob koj muab cia kom lawm koj nyob koj, kuv cia tawv li koj, koj nyob kuv mus, koj nyob zov tsev kuv mus ib pliag kuv los xwb. Ces kuv pais ib pliag kuv los na. Koj txiv, koj muab cia ib pliag koj txhob lawv kuv qab tuaj os. Ntawd kuv pais os. sib tham los ntev tag npaum no kuv los nrog koj nyob seb yuav ua cas lawm. Es yuav ua cas no? Kuv tsis paub ua cas thiab rau qhov tias kuv tus txiv, kuv los tseem, wb tseem nyob ua ke tsis tau sib nrauj thiab ne. Koj tus txiv thiab koj tus me nyuam ntawd ces muab ntiab kiag mus xwb mas. Nyob nkaum nyob mus kuv thiaj li paub los nrog koj nyob. Kuv tsis paub ua cas li no qhov no, cia kuv xav tso seb kuv yuav ua li cas. Koj tsis tshuav kuv yuav poj niam lawm. Cia seb kuv, mam li xyuas seb kuv ua tau li cas. Nws mas nws kuj nyuaj rau kuv kawg thiab rau qhov tias kuv tus me nyuam los kuv yeej hlub, kuv tus txiv los yeej hlub kuv kawg, cia seb kuv ua tau li cas. Yuav koj ntsib kuv li no xwb los? Kuv rov qab mus. Koj txiv, cas yuav niaj hnub pw xwb na? Sawv los, sawv los pab kuv ua hauj lwm thiab mas. Ua cas yuav pw cuj ca xwb? Koj niam, txawm sawv los yeej ua tsis tau dab tsi os. Sawv los yeej sawv los zaum ntawm ntug cub ntawm koj ces kuv pw kuv ib pliag zoj kuv sawv. Ho yog mob li koj xwb es, sawv los pab kuv ua hauj lwm tau kawg mas, mob li koj xwb tsis tuag li os. Xav sawv kawg, tab sis sawv los yeej ua tsis tau dab tsi ces kuv pw ib pliag zoj kuv mus. Txij li os koj los tsev no na, hauj lwm nruab hnub hmo ntuj los koj ua tsis tau li na. Rau no xwb kuv nrog tsis tau koj nyob li os koj txiv. Neej no nyob puas tshau li os ntuj. Koj niam, yog tias los koj yuav mus, ces cia kuv mam li ua tus taws. Koj nyob, koj mam li ua tus tu wb tus me nyuam. Yuav taws coj taws lub vaj lub tsev no mus. Yog hais tias li ces los koj yuav mus ces cia kuv mam li ua tus taws mus. Yuav mus ces txawm mus tsuag, thuav koj dhau os. Yuav taws ces txawm taws kiag hnub no. Hnub no tsis cas mus tshuav siab tas npaum li lawm. Koj tus txiv ne? Yog pab los dum siab ntawm kuv twb muab nws xa mus lawm. Khiav lawm. Neb tus me nyuam ne? Tus me nyuam tseem nrog kuv nyob. Koj nyob mas koj yuav tsum muab koj tus me tub, neb tus me tub xa mus. Es kuv tus tub los nws tseem me me thiab, kuv xav tias cia nws nrog kuv nyob, yog koj los yuav kuv ces wb mam li ob leeg hlub nws no. Koj tsis yog kuv me tub me nyuam, kuv tsis xav hlub na. Koj tsum muab xa mus koj los koj muab tau. Kuv tus tub tseem me, kuv los haj tseem nco nco nws thiab tiag. Koj hais tias tsis yog koj me tub me nyuam koj tsis xav hlub no los kuv mam li xa nws los nws txiv qab. Nyob zoo niam ntxawm. Tuaj los? Tuaj kawg. Koj muaj dab tsi os? No tias koj yuav xav tau neeg yug koj tus nyuj thiab yog koj cov phaib no koj puas teem txais lawm na zog no na? Yeej xav tau neeg yug cov nyuj thiab zov peb nyuag qaib no thiab mas. Wb niam txiv thiaj wb ua liam ntau ntau wb ua tsis tag, xav tau ib tug neeg coj los zov wb cov tsiaj no. Ntawd kuv xav tias yog koj kam no ces kuv tsis muaj chaw nyob lawm thiab, xav los zov koj cov nyuj, xav los nrog koj nyob lawm no, zov koj cov nyuj thiab zov koj li qaib rau koj no. Qaib kawg mas seb koj zov tau kawg mas. Yog tias kuv los nrog koj nyob ne, zov no ne, koj ho yuav muab nyiaj ib hlis li cas rau kuv na? Muab ib hlis li cas, seb koj yuav li cas xwb as. Li ntawd kuv muab ib hlis ib lab rau koj es koj los nyob mas. Li ntawd no tsis ntawd tab sis kuv niag txom txom nyem tsis muaj chaw mus thiab ces kuv los xav tias kuv yuav los nyob no noj no thiab no ces kuv yuav ib hlis 500 xees xwb, kuv thiaj li lawv me ntsis nyiaj txhawm rau kuv tus tub kawm ntawv xwb os. Li mas, kuv ho pab koj thiab koj ho pab ib hlis 500 xees rau kuv, kuv thiaj li lawv me ntsis nyiaj txhawm rau kuv tus tub kawm ntawv xwb. Tau kawg mas. Li ntawd, tus no koj cov nyuj koj muab txav tawm tag lawm los? Kuv cov nyuj kuv yeej kaw rau hauv no, kuv muab lawv noj zaub puag pem tas xwb os. Ces tej zaum koj mam coj kuv mus saib nyuj. Tej zaum tas los kuv mam coj koj mus saib nyuj. Li ntawd, thaum li ntawd tej zaum kuv nyob kiag hauv no noj kiag hauv no los yog ntawd na. Txiv ntxawm thiab ib qho ntxiv thiab os, kuv niaj nyob hauv liaj hauv teb no xwb tsis muaj sij hawm mus txog tom zos. Kuv xav thov kom koj mus mus nram zos ces txhua txhua hli koj pab xa qhov nyiaj koj muab rau kuv ntawd mus rau kuv tus poj niam, xa mus rau kuv tus tub thiaj li tau nyiaj kawm ntawv. Tau kawg mas, yog koj ho xav li ntawd los kuv mam li nrhiav qho ntawd ho xa rau uas koj tus tub kawm ntawv mas. Nyob ze thiab ces nyaj tsis deb kuv nqa mus tau kawg. Koj pab xa qhov nyiaj ntawd mus rau kuv tus tub, kuv tus tub thiaj li lawv nyiaj kawm ntawv na. Li os, ces ze thiab ces tsis ua cas. Es tsev so nyob qhov twg na? Ces nyob pem no na, nqa koj cov khoom mus so pem tsev pem os. Lub pem pem los? Yog mas lub ntawd. Li ntawd mas. Nkauj Kiab, koj tus txiv no mus kuv los nrog koj nyob. Koj los, yog los tsev. Es koj cov khoom es los koj tais diav tag koj xwb na. Puas yog? Los ces muab koj hnab khoom no mus cia. Niam, kuv los. Me tub, koj los los? Ces los tsev. Tub, hnab niam no mus cia me tub. Niam, tus ntawd yog leej twg? Me tub, tus no yog koj txiv tshiab os. Thaum ntawd kuv twb tias yog dab laug ne. No yog me tub, thaum ntawd kuv hais tias yog hluas nraug no, me tub hnov tias dab laug los xwb os. Tus no yog koj txiv tshiab os. Kuv tsis paub li. Es niam twb yuav ntev no niam tsis tau qhia koj li os. Es kuv txiv? Koj txiv ces txij hnub koj txiv tawm mus ces xyov mus nyob qhov twg, kuv nug tsis tau koj txiv moo li a. Puas nyob tsev ne? Nyob kawg, koj tuaj txiv ntxawm? Tuaj. Los zaum. Tsis cav los? Tsis cav yog. Koj pab khaws qhov nyiaj no rau nkawd ib pliag zoj, nkawd los koj muab rau nkawd. Ua li ib pliag kuv niam kuv txiv nkawd los kom muab nkawd. Kuv twb ib txwm xa nyiaj tuaj rau koj niam nkawd, cas kuv ho tsis tau pom koj dua, koj yog leej twg? Kuv twb yog nkawd tus tub, kuv twb yog mus kawm ntawv los no xwb. Puas yog? Es koj txawm yog koj txiv Xauv tus tub ntag los? Yog mas, es ua li kuv txiv ho nyob qhov twg? Koj txiv twb tuaj yug nyuj rau kuv tau 10 lub xyoo no me tub. Los cas kuv tsis paub li. Es ntshe koj mus kawm thaum koj me koj thiaj tsis paub xwb os. Tej nyiaj uas xa xa koj niam xa xa tuaj rau koj ntawd ces yog koj txiv cov nyiaj, koj txiv tuaj yug kuv cov nyuj kuv muab rau koj txiv, muab rau koj niam nqa tuaj rau koj kawm ntawv xwb os. Los yog ntawd ces kuv niam yeej tsis muab ib qho tuaj kuv li, yog ntawd na, yog kuv txiv xwb. Koj txiv tuaj nrog kuv nyob tau 10 lub xyoo no ces koj txiv tej nyiaj, koj txiv yeej tsis siv li os, koj txiv yeej muab rau kuv nqa tuaj rau koj niam lawv xa tuaj rau koj tag nrho xwb na. Koj txiv ceg tawv mus tsis tau qhov twg ces yeej tsis siv nyiaj li os. Los ua cas kuv xav qhia kuv niam nkawd li no, cas kuv txiv yuav mus nyob tau txom nyem luaj li os yog ntawd na. Koj txiv tuaj nrog kuv nyob tid os, cov nyuj puag pem liaj os. Niam, es muaj ib tug txiv ntxawm es tab nqa qhov nyiaj yug nyuj tuaj no, yog kuv txiv li no yog cas? Tub, ntshe ob hnub koj txiv mus yug hlob lawv cov niag nyuj tid, yug hlob nqa tuaj xwb os. Neb dag xwb kuv twb paub tas na. Yog tub, dag tsi na, ob hnub koj txiv no twb mus saib hlob lawv cov nyuj tid ntshe Muab ntawm xav hlob ho nqa ib qho tuaj xwb os. Me tub, ob hnub ntshe kuv mus saib txiv hlob lawv cov nyuj tias lawv nqa tuaj xwb os. Los, txhob dag, txiv ntxawm twb qhia kuv tas os. Txiv ntxawm qhia dab tsi koj na? Yog muaj dab tsi qhia me tub? Txiv ntxawm twb qhia kuv hais tias kuv txiv tseem khwv nyiaj rau neb siv tib si pem no si no ne. Ua yog wb hais tsis khwv wb xwb, koj txiv niam tau khwv xa wb os. Txhob dag, txiv ntxawm twb qhia kuv tas os. Ua yog tej me tub no cav cav lus luaj li lauj. Tej laus hais cas ces hais tsis li ntawd xwb lawm. Txhob dag, txiv ntxawm twb qhia kuv tias koj deev deev los nrog koj thiab kuv txiv ntiab tawm no sav. Thaum kuv me kuv xav tias ntshe koj txiv txiaj no xav tsis txog tias kuv muaj tus niam thiab siab phem npaum li koj no, kuv yeej tsis nrog nrog neb nyob li os. Ho yog cas txiv hlob lawv tej yog lus ntawd niam muaj tseeb lawv hais tub. Koj mus nrhiav koj txiv qhov twg na, yog koj txiv puas nyob tim hlob lawm os tub? Koj txiv, me tub yuav mus nrhiav thaub laus ntawd kav liam los yuav ua cas na? Kav liam nws mus nws, twb tsis yog yus xya niam hais tau cas, twb yog koj xya koj twb hais tsis tau, kuv yuav cas hais tau na. Yog kuv hais tsis tau los koj hais tsis pab kuv hais thiab las, koj twb nrog kuv nyob thiab ne. Twb yog neb me nyuam, koj twb hais nws twb tsis nrog kuv hais nws. Tub, koj yuav mus tiag li los? Mus, kuv yuav mus nrhiav kuv txiv. Nrog neb nyob neb tsis hlub kuv. Koj niam, koj puas tshuav nyiaj muab qho nyiaj kuv siv ho? Yog thaum kuv niam muaj nyiaj li os. Ob hnub tas los no twb muaj nyiaj coj mus yuav qaib tas, kuv yuav tshuav nyiaj li cas los tsis tag nrho. Tsov tom thaub laus ceg tawv twb tsis nqa tuaj ne. Cas kuv los yuav koj tsam no muaj koj nkaus xwb na. Yog koj yeej pom ntsoov tias kuv txom txom nyem os, koj txaus siab los nrog kuv nyob ne. Koj twb hais tias nrog kuv nyob es kuv txom nyem los wb mam ob leeg khwv no ne. Thaum ub kuv los yuav koj, koj kuj muaj nyiaj kawg thiab sav. Yog kuv niam muaj nyiaj os. Thaum ntawd mas kuv tus thaub tseem ob leeg sib pab khwv kuv thiaj tseem tshuav me ntsis xwb os. Koj los nrog kuv siv siv ces wb twb siv tas ne, ces tim no thaub laus ceg tawv no twb tsis nqa tuaj thiab, hnub ib nqa tuaj los tub twb nqa lawm thiab ne, kuv yuav muaj nyiaj li os. Hnub no ces kuv tsis yuav koj. Ntuj, koj twb kuv ua neej piam tas no koj tseem tsis yuav kuv, koj tseem mus qhov twg thiab na? Kuv yuav mus loj lab tsis yuav koj. Koj tseem mus tiag li los?